Hello ripengrang, rimchaksotaia sakantikon SG Garo Prediction channel-ona. Nikemingna ian 2026-ni skanggipa video ong·engamo. Nikemingna an·ching date-rangko niangchengna. Da·alni tarikde 3 jasa 2026-mo. Nikemingna an·ching 2 tarikni kal·anggimin result-ko nie ra·chengnamo. Kal·gimin result, first round 46, second round 37 re·bajokmo. Nikemingna anga na·simangna 2 tarikode jegita jotton ka·genchim ong·oba video-rangko tariatna gita man·jahamo. Maina anga dakpile soldi gusurangko man·enga. Diba da·tamdang anga na·simangna, je dakeba anga na·simangna video-ko tariatengamo. Da·aloni na·simangni hisaprang ba idea-rang baksa melegenchim ong·ode, kal·e niangtaina gita man·genmo. Aro na·simang jerangan WhatsApp-o join ka·e kal·na gita sikachim na·simang da·alonin join ka·e kal·naba man·genmo. Ending-naba man·gen aro house-naba man·gen aro gutinaba man·genmo. Ending kal·giparangde da·alba success ong·ako man·a kahamo. Ending-de bang·e weak ong·jamo. Beben ian anti salgni success ong·jahamo. Anga maina tol·e agangen, salgni success ong·jaha. Uina agrede salan tian success mo. Ending-de na·simangba saobarang join ka·e kal·na sikenchim ong·ode, join ka·na gita man·genmo. Anga angni contact number-ko video gitchamon bang·bataon on·aha, uarangko na·simang check ka·eming angna chat ka·na gita man·genmo. Angni phone number-ko man·gen. Nikemingna an·ching da·o 3 tarikna house aro ending-rangko nie ra·angsikanamo. House ra·baenga 9 aro 8, ending 0 aro 5. Iarangko ra·baengane ripengrang, na·simangni hisaprang ba idea-rang baksa melegenchim ong·ode, kal·e niangtaibone. Ia house ending-de namen target dongkalenga. Na·simang ia house ending-niko tarie kal·an baksana, na·simangni idea-rang baksa melegenchim ong·ode, guti tarien kal·an baksana house ending-ba block ka·e kal·ange nibomo. By chance-to guti re·bajagenchim ong·ode, house ending re·baskarang ong·ode, na·simangni guti kal·e galgimin ma·pangko man·pilna gita na·simang house ending-koba block ka·e kal·bomo. Nikemingna an·ching da·o joljol direct number aro hit number-rangko niangsikanamo. Direct number aro hit number-rangko niangna skangba ripengrang, na·simang saobarang angni video-ko gital ong·e nigenchim ong·ode, channel-ko dakchake donangna gita gualpanabemo. Maina an·ching dakchakgrikachisa dal·rorona gita ba turona gita man·amo. Angaba man·a dipete na·simangna namkale tariatna gita jotton ka·engamo. Nikemingna an·ching da·o joljol direct number-rangko niangsikana. Direct number iarangko ra·baenga. 65, 11, 31 aro 28 iarangko anga direct number-o ra·baengane. Ripengrang, na·simangni hisaprang ba idea-rang baksa melegenchim ong·ode na·simang kal·e niangtaina gita man·genmo. Indiba na·simangni idea-rang baksa ba hisaprang baksa melejaenga ong·ode video-ko nimangba donangna gita man·aigenmo. Na·simang ia direct number-nikode ia 65-koming aro ia 11-ko na·simang batkale kal·e nina gitaba man·genmo. Angni idea-ni gita iarang important ong·batenga. Anga na·simangna an·tangni idea-ni gita target ong·batgipako na·simangna anga choose ka·e mesokatengamo. Nikemingna an·ching hit number-ko niangsikana. Hit number iarangko ra·baenga. 06 aro 85 aro 42 aro 01 mo. Iarangko ra·baenga, na·simangni idea-rang ba hisaprang baksa melegenchim ong·ode, na·simang kal·e niangtaina gita man·gen, indiba na·simangni hisaprang baksa melejaenga ong·ode, video-ko nimangba donangsrangaibomo, maina iade game-sa. Nikemingna na·simang ia hit number-nikode, ia 52-koming aro 01-ko na·simang batkale kal·e nina gita man·genmo. Angni idea-rang ba angni formula-ni gitade iarang important ong·batenga. Na·simangni hisaprang baksaba meleenga ong·ode na·simang hit ka·eba kal·atna gita man·aigenmo. Indiba na·simangni hisaprang baksa melejagenchim ong·ode, kal·gijaba donangsrangaibomo. Iade mainanoba game-sa, angaba an·tangni important ong·akosa an·tangni formula-ni gitasa na·simangna choose ka·eba ra·baengamo. Unigimin na·simangni esaprang baksa melejaenga ong·ode video-ko nimangba donangsrangaibomo. Indakemingna da·alna ra·baenggipa video-de iarangsan gen, na·simang kal·engon an·tangtangni list-o kal·pabo. Indakemingna nisoenggipa sakantikon mitela aro kal·enggipa sakantinan best of luck.